Assam Legislative Assembly budget session along Karbia Pindeng upon Manpeng Kipipon. Dong Mukak ing nam rai kom sai khia tumpen puthot section 2 towar piari karja batheng pi kerona sai kedeng thu. Bokajan ing nam rai kom atum kang huat heng pi kinep dun long. Kardom non alitum kelang ik bom lake Karbeng long live prime time berta. Karbeng long autonomous council CEM tuliram rong hang Karbia K apartment Karbeng long arluchot kali Assam along realong anta karja pidun kangtang kringa jok pinirni anke kecheng si apartment Assam Legislative Assembly along budget session kapadopon bomahut Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma penchenglo Minister lapen MLA atum kedu anta Karbia K tumapindeng sumporaphan manpeng kipiang thek kacheba klangpon Karbia pindeng sumpota banga K tumpen paphidunde Athe Karbia pindeng sumpot ke ingchopik lapen kelangta apolondopik laso joine break jama khe tumta Karbia pindeng sumpot nang kaching thangdona tum dupik Karbia pindeng sumpot anso se aman ki pipon thekjia phan lapen kapacha thangdun thekjia phan pura kaiki jutang jubat nim rokom manathu kachinghon par pi kapangphu KACCEM tuliram ronghang alanglike Karbiang long along ria pharman chotkali Assam along ria long anta Karbia khe tuma pharman karja pidun kangtang kringa jok piniarni anke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen Karbia joy hong thorpen Karbia poho kaching thang japon linsi pinija khongni phai ingkoi arni kapadupon Assam budget session along Deputy Speaker Penchenglo Minister Lapen MLA atum kedu anta Karbia khe tuma pindeng sumporaphan manpeng kipiponang thek chepaklang ponrenti Bang sojok Assam Legislative Assembly along session kapadopona hut Karbia khe tuma phan lapuan manpeng kipipon puke kecheng silo lapen isia phurki mosi paman ponlo Diganta Teron report Karbiang long live National Highways Authority of India hinpen hukum kipia tengpen pini dong mokak ing namrai ko masai khia tumpen section 2 towarari gidu ke ongdung athing pi thengprang kerora sai dengpon thulo Karbiang Long District Krom Plia Towar Pika Selampon National Highway Authority of India Mateti Hekpen NHAI Ek 1988 arona tengpen labangso sai kiklema hukuma lo tengsi pini dong mokak ing namrai kom sai khia tumpen section 3 section 4 lapen section 5 tang erphi nong puthora kimi section 2 pen tovar PRE RVRA karjap soya theng pi theng prang arong doan ing namrai kom sai khia tumpen kerora sai dengpon lo Jasamet dong mokak PWD sai hema thengno tovar pialong karjap soya theng pialong pen pangcheng ponsi parokhwa along ansi ing tondam lo Karbing long live kala ratum don pinin nung Karbing long live pen ladak national highway labangso akrong NS36 PWD asai hema theng nusidulo ladak pini section 2 abang ke pini dong mukak ingna rai kom saki hin pen pini labangso 250 meter labangso akrong adak alang litum towarari karja prong atheng pia rong doan alang litum pini kipipon pancheng ponlo section 2 bang section 3 lapen section 4 lapen section 5 bang ke tak elo lapen non bang ke section 2 lo lasi la bang so section 2 non cheng pon bom lo non paru khwa pen la bang so dong mukak mate PWD la bang so sai hema along ansi kadu we pen 15 km doji la bang so 15 km adak thengpi arong doan jasman 50 meter pu 50 meter la bang so thengpi karjap so arong doan non kewang ji la bang so 4 lane Labangso National Authority of India, Labangso Highway Authority of India, consultancy tumpen Labangso kapin khapon atengsi, Labangso order alu atengsi alang itum dog mukak inam raikom sakia tumpen Labangso theng piki pipon mate tower clearance Labangso aja make non deng pon bom Dong mukak PWD asai parokhwa along an kilometer krep hoa ja kiding pia dagalong rong suri sosea thengpia bangke section 2 arona tengpensi thengpi pakrepon etpo
Jaseme toar pipen RVRA fit phok kep angbong ke doa theng pidoan abangke pakre ponpo. Ni kwa phang la ken pon ke. Ari ba ko de lo pan dong ke pra ni la. Labang so 15 km ada rongko an lo atu we total nang tu kiti ponji. Ada apa tu jadi? Anda ini bangga section 2 section mereka mungkin section mana no ke tangan ke? No ke tangan ke section 3, section 4, dak kan kecing ke section 2. Section 2 mana tu? Solo lo. Lalu alang litum dat nambai kom sakia tumben sami nang kan nang pacini tu lo alang litum nona bangke section 2 labang so dog mukak PWD asai hempen parukwa ahici an alang litum kanu wepen 15 km labang so abdak 250 meter 50 km labang so theng piarong karjap soy arong doan alang litum dog mukak ing nambai kom sakia hin bensin kiti kona ajai mek den polo nona makke denorong pen dikrom don karbing lai Eastern Region Divisional Kaparlo Bokajan Forest Range angkang Balipathar Paglang Soalong Kanghua Thengpi Pen Mahendra Pickup Ihum Keneplong Kedamtang penangana porpen Paglang Soa Hawar Thengpi Kanghua tum dopik pu Joy pen birta gelong pona tengpen Bokajan ingnam rai komatum Balipathar Paglang Soa Hawar kirika khurubasai dengponlo Bangso kirika khurubasai ke dengahur Paglang Soalong ke plaktang Beng ingkoya Thengpi pen AS09AC 8242 Mahindra Pickup agari nep ingnang ponlong lo Bangso kinep long cega gari along pen driver lapen kacerap donatum asoy ke meahut karruplo sida gari pen atheng pia bangke Bokajan Forest Range sa hemalong an ponsi bikoklo halapu kinep long cega gari ahempu tuku ali pusi pangthek pon bolero pickup Antara lo anisile to আমি ধৰিছিল পৰহি দিনা সন্ধিয়া 8টা মান বজাত আমাৰ ষ্টাফে জেনেৰেল পেট্ৰলিং কৰিব গৈছিলে বালিপথাৰ পাই গ'ল পুৱাত সোধপোছ কৰোঁতে দেখা গ'ল যে কোনো কাগজ পত্ৰ নাই তেওঁলোকে বোকাজানত লৈ আনি আছিলে তেওঁলোকে কৈছে বোকাজানত লৈ যাম বুলি কোনো কাগজ পত্ৰ নথকাত আমি গাড়ীখন আমি জব্দ কৰি লৈ আনিলোঁ মানুহ এৰেষ্ট হৈছে নেকি কেইজনক আটক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিল আপোনালোকে নাই তাকো আটক কৰিব পৰা নাই খালি ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেনক আপোনালোকে জানিব পাৰিছে নেকি যে কাঠসমূহ কাৰ পৰা আনি আছিলে আৰু ক'লৈ লৈ গৈ আছিলে মালিক কোন এইটো মালিক গাড়ী মালিক আজিলৈকে ওলা নাই আৰু কাঠখিনি কাৰ নেতৃত্বত আহি আছিলে ছাৰ ড্ৰাইভাৰ লৈ আনিছিলে ড্ৰাইভাৰক হেৰি কৰি আমি হেৰি কৰিছোঁ এৰি দিছোঁ মালিকক পঠাই দিবলৈ দিছোঁ এতিয়া বৰ্তমান চালকজনক আপোনালোকে জেৰা কৰি আছে নেকি জেৰা কৰি আছোঁ তেওঁ কৈছে মালিকক পঠাই দিবলৈ দিছোঁ কিমানমান কাঠ আছিলে ছাৰ কাঠ 21 পিচ আছে এনে বজাৰ মূল্য কিমানমান হ'ব বজাৰ মূল্যটো কি কাঠ আছে এইটো চাব লাগিব Bokajan pen ananteran Karbiang Long Life Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen along tin sekelang ahem along humri damsi katora sondoan patini dam nang jipu ahukum ki pipon along EM Tarendra Brahma Sitami KAC Administrative and Economic Board Chairman aphan kapin khara tengsi Jaipong MPHC along kahumri dam Langhin MSC constituency kaparlo Jaipong hawaralong kidu 10 bedded Jaipong Mini Primary Health Center ahem kimrang ponderapi thangna rasai kapawang thek thedera jok ahem pangram supena kaprek thangta theklong de non corona vur sekachilang nang jikenang sorporahut bangsu sekelang hemalong thangna rasai kapawang thek thedera bangki ningduk memi Lapusona porahut non kachari boma sarkar mate Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen Assam adang pi kedoan sekelang hemaphan RDP ponsi ke me kahenu kapalang dam japhan hukum pi ponlo La sotengsi KAC EM Tarendra Brahma Sitami KAC Administrative and Economic Board Chairman Uttam Brahma aphan chetoisi pini Jaipong MPHC along Board Chairman Uttam Brahma humri damlo Bangso ka humri damahut alang likaning jia tengke Jaipong MPHC along kedoan kahinwa sonamong positame selampon lapo lapen quarter ahem anparta kijuna lang abar saipen danglo sekelang ahem along kinang jia sonamong do anta papleng pon lapo pusi pachini pon যে কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিৰ স্বাস্থ্য খণ্ডটো কেনেকা কি অৱস্থাত আছে এই গোটেই বস্তুটো ইমিডিয়েট অতি সোনকালে মানে সাৰ্ভে কৰাই এষ্টিমেট দিবলৈ দিছে সেই কাৰণে আজি আমাৰ বিল্ডিং ডিভিজনৰ যেই ৰংফাৰ
ডাঙৰীয়া লগত লৈ পেলাই আমি এই জাইপং 10 বেডেড হস্পিটেলটো ইমান বছৰ পৰি আছে কোনো মানে মেইনটেনেন্সৰ ব্যৱস্থাই নাই হৈ গৈছে সেই বস্তুটো আমি ইয়াত যোগমাক কৰালোঁ ইঞ্জিনিয়াৰ আনি পেলাই আমাৰ লাংহিন সমষ্টিৰ MSC কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় EM থৰেন্দ্ৰ ব্ৰহ্মৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে মই সংগ দিলোঁ আৰু আমি লাংহিন সমষ্টিৰ গোটেই মেডিকেল সাব চেণ্টাৰ আৰু এই হস্পিটেলবিলাক আমি যোৱাকালিৰ পৰা এইটো চাই আছোঁ চকুমাক লৈ আছোঁ আৰু এইটো আমি আশা কৰিছোঁ আমাৰ CM ছাৰে কথা দিও গৈছে ইয়াত জাইপং অঞ্চলৰ ৰাইজক যে 10 বেডেড হস্পিটেলটো অতি সোনকালে এই বছৰৰ ভিতৰতে মেৰামতি কৰি পেলাই ফুল প্লেজেড ডক্টৰ নাৰ্ছ ইয়াৰ স্থানীয় জনসাধাৰণৰ লাভালাভৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰি দিয়া হ'ব বুলি Langhin pen sarpang ring tigathar Karbi Anglong lai Toda bada vapor malom manja long kido gulab ti so hotel me ki chopi dara jok lak so setang kamui kana ho Toda bada prin prele por phai prira chiti malom manja hithi long kido gulab ti so po abang phu a hotel along me ki chopi dara jok lak so setang kamui na hopon lo Meke Johut, Dipu Pen Humni Fire Brigade Gari, Tongsikot Pen Dunsi, Meke Pameb Dunja Pan, Bor Idunlo, Setame Adim Kele Anke, Bangso Hotel, Micho Derlo. Meke Johut, Hotel Arlokedo, Gesalang Pompum Nita, Ingbob Dunderlo, Lapen, Penangana Hormo Hortar, Meke Chopi Darajok, Lakso Setanka Amoy, Nahoglo. Halpu Manja Police Lapen Adum Het Kedo Aratum, Kachara Pachetudun Penajok, Tebok Terai Anke, Meka Cheteran Pen, Pajok Dunlo. Rihinga meka cheteran pensi bangso meki thurta haiposi ha dagararatum kahonthi padopon News report Rosanan se Karbi Anglong live Kini prime time berta kela ponsi kang toniklo